Uɣal-d. Azul fell-ak. Ça va ? Oui. Voilà. Comme ça. Oui, il pleut d'ailleurs. La votiɣ. Atan lḥayawan i k-iɛejben, tvotiḍ fell-as. Donc, il a voté. Voilà, يعطيك الصحة. Merci.